Caernarfon, un o 3 lleoliad Canfod y Gan. Prosiect wedi ei ariannu gan Spirit of 2012. Grant i dynnu oedolion o gefndiroedd gwahanol ar draws Gogledd Gwynedd at ei gilydd, gyda'r bwriad o wella iechyd meddwl a lles drwy gerddoriaeth. Mamma mia! Hai, na gonsio, ia? Dwi'n licio chod drums a canu efo ffrindiau fi I gyd. Da ni'n marfer canu a chwarae. A bobl yn galluogi cwrdd a dysgu pod I chwarae gwahanol ffyrnau. Nod unrhyw brosiect sy'n cael ei gefnogi gan Spirit yw I fuddsoddi mewn hapusrwydd. Canolfan gerdd William Mathias sydd ar gwaith o liwio'r prosiect hwn, a'i gweledigaeth yw fod gan pawb gan i'w chanu, ac fod pawb yn heiddi'r cyfle I ddarganfod a rhannu ei can. Mae hynna'n rhywbeth rili neis, a mae pawb yn annwyl at ei gilydd a bob dim. Ac oedd y nain efo piano blynyddoedd yn ôl. A dwi jyst yn cofio chydig bach o'r nodiadau nath nain ddweud. Pawb yn annwyl a charedig a ffeind yma. So neb yn camlio sylw na llall yn pawb yn gyfartal yma. Nathon ni fynd I fewn gyda help meinir I fedru cynnal gwahanol grwpiau cerddorol ar draws Gwynedd mewn trefi arfordirol mwyn fedru datblygu cyfleoedd I bobl fedru cyfansoddi Canfod y Gan eu hunan ac I fedru cael profiadau cerddorol a dod at ei gilydd. Dwi'n meddwl dyna sy'n mynd ymlaen yma heddiw yma. Chwaledd o'r ysgrif mawr, a mae dyna'r rhyw yn ffrin. A di waith eto yn Mae Canfod y Gan wedi tyfu dros y misoedd dwytha. Ers mis Mai, mae'r grwpiau wedi cychwyn. Mae yna bobl yn ymuno efo ni, rhai dewis peidio dod yn ôl, rhai eraill yn dod yma a heb adael a mwy yn ymuno. A da ni gyd yn cael cyfle I fwynhau, I ddatblygu cyfleoedd cerddorol ac I gyfansoddi efo pobl wych sy'n dod yma I roed ysbrydoliaeth hefyd eto. Dwi wedi bod ynghlwm efo prosiect Canfod y Gan ers rhyw chydig o misoedd wan a dechrau drwy fynd at gryw Pwllheli efo Edwin Humphreys a mwynhau yn ofnadwy. Do, mae'r awr a hanner dan ni'n mynd fel 5 munud, ond mae'n ofnadwy braf, mae rhyw deimlad bod ni'n rhannu cerddoriaeth rwsyd a rhannu caneuon a jyst mwynhau hefyd. Mae Mathew yn creu geiriau ar gyfer ei rapiau ac yn defnyddio cyfrwng rap mwyn cael mynegi ei deimladau. While I was in my teens before things started getting bad and then worse. The reason I never spoke to him anymore is because he hurt me with his toxic words. And I'm in a better place because they are in a good. Mae yna berthynas gwych a dwi'n meddwl na hynna di'r rhan bron iawn y rhan mwyaf pwysig ohono fo, datblygu perthynas ac cyfle I wneud ffrindiau, datblygu hyder a teimlad o hunan werth a bod pobl yn mynd o ma'n teimlo bod ni wedi cyfrannu a di medru cael dod at yn gilydd I greu rhywbeth. Mae o'n deimlad braf ofnadwy a mae pawb hefyd yn cael cyfle jyst I gymdeithasu ac I rannu I fod efo gilydd ac I fwynhau cerdd mewn ffordd. So dyna dio. Dwi yma bob yn ail dydd Llun a dwi'n rili joio bod hefo bobl
sy'n debyg fel fi a bethau, a dwi'n licio chwarae ukulele a drums weithiau. Mae cerddoriaeth yn rhywbeth sy'n dod â pobl at ei gilydd, dydy. Mae'n neud i bobl deimlo'n hapus a teimlo'n dda. Nwedig pan ydych chi'n neud o efo pobl eraill, mae ychydig o harmoni a rhyw gydweithio. Mae'n tynnu pobl at ei gilydd yn bendant. Mae pobl yn creu perthynas, dwi'n meddwl, drwy gyd-berfformio, cyd-ganu. A mae'n tynnu pobl at ei gilydd. Dwi'n mynd adro sesiynau yma yn teimlo yn hapus iawn, fatha bod fi wedi cael rhyw wmff lle yn dod yma, a dwi'n cymryd bod bobl eraill yn teimlo'r un fath, just hel at yn gilydd dwi'n meddwl dio de, a just cyd-fwynhau drwy cerddoriaeth sy'n byd gwell dwi'n meddwl. Draw ym Mhwllheli mae criw arall yn mwynhau, a bob math o offerynnau ar gael i'w profi. I nifer mae'r prosiect wedi bod yn gyfle i wneud ffrindiau newydd, yn ogystal â thynnu'r gymuned ynghyd. Ac erbyn hyn, mae Canfod y Gan wedi dod yn rhan bwysig o ddyddiadur cymdeithasol sawl un. Sesiwn miwsig Canfod y Gan, sy'n mynd ymlaen. Bob pythefnos ar nos Fawrth, os oes yna rhywun eisiau dod draw, especially cerddorion lleol. Mae wedi bod yn mynd o'n ysgrifennu 2 fis ffora. Da ni wedi cael un concert yn y Steddfod genedlaethol, lawr yn rhaid da. Rhwng y grwpiau i gyd, mae yna grŵp yn Harlech, does, fel sy'n gwybod am yna un yn Gaernarfon, so mae'r 3 grŵp yn ei cyngerdd ar wahân i gilydd, felly, lle da ni roi gwadd i gerddorion a grwpiau lleol da ni'n nabod i ddod i helpu allan. Mae yna gymorth cymdeithasol da iawn i'r peth, da iawn. Nod y peth ydy bod nhw'n teimlo bod nhw just yn rhan o'r gymuned, da ni gyd, felly bod ni gyd yn dod, da ni trio anghofio'r ffaith bod yna anabledda dysgu'n involved yn y peth. Mae cerddoriaeth yn iaith. Haia. Mae Mandy gwybod y tiwn yma, dydw i ddim. I come and I play the ukulele and play the bungalows. I only just started and it was because I didn't know it's on, so I only started because I was looking for different places, and it's nice experience to come here to meet new people and learn different things. To come to that group, it makes me more happy and make me see more people. Wel, dwi wedi chwarae organ geg. Oedd hi'n gwneud yn y Steddfod. Do you enjoy coming here? I do. Yeah, what do you enjoy most about coming here? The pub. Yeah. Is it a chance for you to see your friends? Good friends. Have you made new friends? Yeah. Draw yn Harlech mae yna fwrlwm hefyd, a dipyn o edrych ymlaen am gyngerdd fydd yn cyflwyno'r criw i'r gymuned ac yn rhoi llwyfan i ddoniau pawb, gyda dim ond ychydig o wythnosau i fynd tan y diwrnod mawr. Mandy dyn enw i, a dwi yma yn arwain grŵp Canfod y Gan yn Harlech. I ddod â pawb at ei gilydd, i ni gael mwynhau a rhannu cerddoriaeth a chreu cerddoriaeth a pherfformio cerddoriaeth efo'n gilydd. Mae'n offeryna taro a falle, da ni'n cael i menthyg nhw o ganolfan gerdd, William Thayers. A mae gynnon ni offeryna fel pianos, wel, allweddilla, lle dim pianos. Mae gynnon ni delyn bach yn dod o'r galeri weithiau, gitars. Mae gynnon ni amryw o offeryna. Wedyn mae pawb yn cael trio rhywbeth gwahanol na dydy am di trio blaen. Mae gynnon ni gyngerdd yma yn Ysgol Ardudwy ar y 9fed o Dachwedd, pnawn dydd Sadwrn, o 2 am 4, lle da ni gyd yn dod at yn gilydd i berfformio
ac i ddangos beth da ni wedi bod yn gweithio arno fo lle. Pawb yn dod yn ôl, diolch byth, sydd yn dangos bod ni'n geir rhywbeth yn iawn lle. Helen, dwi mam Terry. Dwi'n dod yma efo Terry bob bythefnos. Mae wrth i fodd canu, chwarae fferinau. Licio canu. Holl ffeifri no. Halleluia. Mae'n canu fo'n tŷ, bob dydd. Pa da ni'n cyrraedd i ddechrau fo, da ni just yn dweud helodd pawb ac yn chwarae offeryna. Be dwi'n fwynhau fwyaf ydy cyfathrebu hefo yn ffrindiau tu allan i'r coleg ac hefyd i ymuno hefo caneuon eraill ac i ganu yng nghan e. Mae hi weithiau yn gallu bod yn overcoated yn gigbyn fôn, so dwi yn gobeithio na bydd na ddim mor gymaint, achos dim ond digon da ni isio yna. Dwi wedi gethin Morris Jones dwi. O'r un tamborin ar y cychwyn, a just dweud helo, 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 helo i ti. Ia, fan sydd fel drymia, tamborin, a xylophone ar un thing heina gwyn. Glychau, ia. Piano, keyboard. Beth o ysgwyd, shakes bach. O Gaernarfon i Bwllheli i Harlech. Mae'r misoedd dwytha wedi bod yn brofiad anhygoel a gwerthfawr i bawb. Mae'r cyfle i ddarganfod ar rhannu ei can wedi bod yn un a fydd yn aros yn ei cof am flynyddoedd i ddod. Dyma uchafbwyntiau cyngherddau cymunedol cyntaf Canfod y Gan.
Mae'r daith i Canfod y Gan yn parhau. Life is cool, life is sweet. Canfod y Gan is the place to be. For musicians, instrument players, happiness everybody can come. Canfod y Gan, Canfod y Gan, Canfod y Gan. Life is cool, life is sweet. Where Canfod find its way, you need to be. Canfod y Gan, Canfod y Gan, Canfod y Gan. When you're feeling low, writing lyrics every day, if at midnight or nighttime or in the mornings or on the work in a place where there is peace, Canfod y Gan is the place to be.